Nunatta namminiilivinnissaa qaqugu pisinnaanersoq utoqqartatta assigiinngitsunik isummerfigaat. Qularutiginnginnerarpaalli namminiilivinnissaq ornikkipput. Naamik, suli piariinngilagut. Ja, ilimagilluinnaqqeqqissaarpara namminersorsinnaalernissarput. Inuugujoq, Inatsisartunut qinersisoqarnissaanut ullut 21-iinnanngornerani Qanorooq isiginnaarluarisi. Qinersinissaq avammut suaarutigineqareeraangat innuttaasut kikkulluunniit sassarnissaminnut periarfissaqalersarput. Inatsisartunut qinigassanngortittut aqqisa partiit nalunaaruteqarluni tunniussinissaa ualeq mannamut ulloqeqqanut killeqartinneqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsip ataatsimiittarfia partiit siulittaasuisa qinigassanngortitaminnik tunniussiartorfigaat. Partiilu amerlanerpaamik 62-inik Inatsisartunut qinigassanngortitsisinnaatitaavoq. Massakkumut 52-it tunniuppagut Inatsisartunut qineqqusaartitassatsitut piukkunnarluartut. Inuit 20-t sassartussaapput, siornaniit qinersineq kingullermiit amerlanerungaatsiarput, taamaammat neriulluarpugut Atassummiit tunniussinitsinni taamatut. Atit 25-t tunniukkiartorpagut. Tassa ullumikkut sassartut 62 Inatsisartunut tunniuppagut akuerisaallutillu. Partiit qinigassanngortitassatik taama amerlatiginissaat naatsorsuutigikannereersimagaluaraat ilaasa amerleriarsimanertik nuannaarutigaat. Tassa 60 missaaninngaanniit aallartippugut. Tassa ajoraluartumik piffissaq kingulleq ilai peqataasinnaajunnaarlutik nalunaarnikuupput. Amerlasuutut immaqa taaneqarsinnaanngilaq, kisianni tassa uagut tunitsinninngaanniit soorunami nuannaarpugut amerleriaateqaratta. Tassa neriuutigisimavarput soorunami qineqqusaartitsilluarsinnaassalluta. Uanga 25 missarpiaaniinnerit naatsorsuutigisimavarput. Ornigorneqarnerpullu malunnarpoq assut sunniuteqarluarsimasoq sassarusuttunut. Marsip ulluisa aqqarnanni Inatsisartunut qinersisoqassaaq. Nunatta avataaniit soqutigineqarneruleraluttuinnarnera partiinit pissangatigineqaqaaq. Neriuppunga suleqatigiiffiulluarumaartoq aammalu nunatsinni aatsaat taama ataatsimoornissaq pingaaruteqartigivoq. Suleqatigiissinnaasunik toqqissisimanermillu inuiaqatigiinni pilersitsisinnaasunik nunarput siulersorneqarnissaanik Siumuminngaanniit neriuuteqarluta qineqqusaarnissarput ingerlatissavarput, inuiaqatigiit nunarpullu pillugu suleqatigiissinnaasunik siuttunik peqarnissarput taanna avaqqussinnaannginnatsigu. Ullumikkut nunarsuatsinni ilaa najimmassisimanartumik inivugut, taamaammat isumaqarpunga una qinersineq pingaaruteqartorujussuusoq innuttaasunut, aamma nunatta siunissaa eqqarsaatigalugu pingaaruteqartorujussuarmik inissisimavoq. Tassa isumaqarpunga qinersiviusussaq pingaaruteqartorujussuusoq, nunatsinni allannguinissamut oqariartuutigineqartut maannakkut annertuumik tusarsaapput. Taavalu avataaninngaanniit nunarput soqutigineqarnera taanna ataatsimoornissamut pisariaqartitsinermi malitseqarpoq. Tassanilu partiit qinersisartut aalajangigaanni qanoq inissikkumaarnersut soorunami annertuumik nipilersoqataasussaavoq. Pissangagivarput assorujuk. Partii nutaaq Qulleq Inatsisartunut 16-inik sassartitaqassaaq. Inuit Ataqatigiit allattoqarfianut kisitsisit pissarsiariniaraluaratsigit iluatsinngitsoorparput. Nuup Kangerluata sikoqangaatsiarnera ajornartorsiortitsivoq. Umiatsiallu sisamat ippassaq kiggugussaapput. Politiit angallataat sisak orniguppoq umiatsiallu kiggugussaasimasut aqqutissiuullugit Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Jørgen Madsen oqarpoq. Umiatsiat sisamat akornanni pingasut ikiorneqarput. Umiatsiami kingullermi issimasut nunamut qanittumiimmata sikumut qaqisinnaasimasut politiit pigaartuisa pisortaat oqarpoq. Nunatta namminiilivinnissaa qaqugu pisinnaanersoq utoqqartatta assigiinngitsunik isummerfigaat. Isummersuutaat assigiinngikkaluartut nunatta namminiilivinnissaa ornikkipput qularutiginnginnerarpaat. 76-inik ukiulik Steen Egede Hegelund soraarninngoreersimagami maanna sanalunnermik aallattoqarnerusarpoq. Taassuma nunatta namminiilivinnissaa suli piffissaasorinngilara. Naamik, suli piariinngilagut. Piareersaqqittariaqarpugut allattarnaqaaq. Ukiulli amerlavallaanngitsut qaangiuppata nunatta namminiilivinnissamut piareersimassangatippaa. Uanga isumaqarpunga suli ukiut minnerpaamik qulit utaqqeqqittariaqartugut. Utoqqarnut pulaarujoortarpoq. 65-inillu ukiulik Qaqortumi utoqqaat najugaani Ajarsuasimmi inulerisoq allatut isumaqarpoq. Taassuma nunatta namminiilivinnissaa uaneralaannguamiisoraa. Ja, ilimagilluinnaqqeqqissaarpara namminersorsinnaalernissarput. Tamannalu piffissami qaninnermi piviusunngussanngatippaa. Neriuppunga qanitsimi, ungasippallaanngitsumi, uku Inatsisartut nutaat aalajangiisussaassapput. Nunatta namminiilivinnissaa pillugu apeqqut marsip 11-ani Inatsisartunut qinersisoqarnissaanut qineqqusaarnermi qaqinneqallattaalereerpoq. Nunarput namminiilivissappat sulisussat maanna naammanngitsut Steen Egede Hegelund isumaqarpoq. Atuarsornikkut assassornikkullu ilinniartitaaneq namminersulivikkutta, inuiannut allanik isumalluuteqarnata nammineq nunatsinni sulisinnaasut amerlanerpaat sulisinnaanngorpata namminersulivissinnaassaagut. Assersuutigalugu peqqinnissaqarfik piareersimanngitsoq isumaqarpoq. Namminersulivinnissatta tungaanut peqqinnissaqarfimmi kalaallinik nunaqavissuni maani sulilerumaartussanik piareersaaneq annertusineqarsinnaappat isumaqarpunga, taamanikkussaq piareersinnaajumaartugut. Nunattali namminiilivinnissaanut piareersimasoqartoq Pulata Bech Bentsenip qularutiginnginnerarpaa. Aalisagaatigut annissorneqarinnaarniarli immitsinnut tunisassiarilerniartigi sapinngilaat aamma kalaallit. Nunatta namminiilivinnissaanut nunaqavissut sulisinnaasut amigarsinnaanerat aamma ajoqutaasinnaannginnerarpaa. Kalaallit immineq ikigisuusappata kangiami aamma tikisinneqartarput. Aamma taakkua ajortussaqannginnamik ikigisinnaapput. Nunatsinni ilinniartut nunatta namminiilivinnissaa pillugu paasissutissinneqarnerunissartik pisariaqartikkaat uku imaaliarsaalereersimasut tamarmik paasitinneqarluartarnerarput. Taamaakkaluartoq oqallinnermi innuttaasut peqataanerusariaqarsoraat. Oqaluuserissagutsigu qinikkat akornanni kisimi oqaluuserineqassanngilaq aamma inuiaqatigiit akunnerminni sassarsinnaasariaqarput. Maanna allarluinnarmik saassaagut. Danmarkimi naalakkersuisut Europap sorsuffinngornissaa aarleqqutigaat. Taamaammallu illersornissamut aningaasaateqarfiliornikkut sakkussanik pisiortupallannissaq aqqutissiuunniarneqalerpoq. Danmarkimi naalakkersuisut Europap sorsuffissuanngornissaa aarleqqutigaat. Taamaammallu danskit naalagaaffiata illersornissamut aningaasaateqarfimmik nutaamik ulluni qaninnerni saqqummiussissasoq ministeriuneq Mette Frederiksen Parisimi ataasinngornermi ataatsimiinnermi oqarpoq. Spendings on defense. Aningaasaateqarfik 50 milliarder koruuninik aningaasartaqartoq DR-ip saqqummiuppaa. Aningaasaateqarfiup 25 milliarder koruunit ukioq manna atussagai pilersaarutaasoq aningaasallu sinneri 2026-mi atorneqassasut tusarfinnit nassuiaatigineqartoq DR-imit saqqummiunneqarpoq. Ruslandip aarlerinaateqarnera pimoorullugu tiguneqassasoq Mette Frederiksen Parisimi ataatsimiinnermi erseqqissaavoq. Taamaammallu Europami illersornissap nukittorsarneqarnissaa maannangaaq iliuuseqarfigineqartariaqartoq danskit ministeriunerat oqarpoq. Danmarkimi isertortumik paasiniaasartut aarlerinartumik naliliinertik sapaatip akunnerata siuliani saqqummiuteqqammerpaat. Taakku Ruslandip nunat NATO-mut ilaasortanut ukiuni aggersuni sakkulersorluni sorsussinnaanissaa aarlerisaarutigaat. Imaluunniit Europami sorsunneq annertooq ukiut tallimat ingerlaneranni pilersinnaasoq aamma ilimasaarutigalugu. USA-p nunanut allanut ministeriata Marco Rubiop russit nunanut allanut ministeriat Sergej Lavrov ullumi ataatsimeeqatigaa. Saudi Arabiami ataatsimeeqatigiinnerminni Ukrainemi eqqisseqatigiittoqarnissamik aaqqissutaasinnaasunik ilaatigut eqqartuipput. USA-p Europami ilagisaminut allakkiamini nunat sorliit eqqisseqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarnermi Ukrainemut illersuillutik sakkutuuleerusunnersut kiisalu sakkutuut qanoq amerlatigisariaqarnersut USA-mit apeqqutigineqartoq nutaarsiassaqartitsivimmit Reutersimit allaaserineqarpoq. At stake is not just the future of Ukraine. Tuluit Nunaata sakkutuut eqqissisimanissamik nakkutiginnittussat Ukraineliartinnissaanut Tuluit Nunaanni ministeriunerup Keir Starmerip aamma neqeroorutiginikuuaa. NATO-mili nunat ilaasortaasut Ukrainemi sakkutuuliinissaanut siunnersuut Ruslandimit akuersaarneqarsinnaanngilluinnartoq Sergei Lavrov USA-mik ataatsimeeqateqareernermi kingorna oqarpoq. Nunatsinni pisut uterfigissavagut. Avannaata Arctic Games Ilulissani februaarip qulingiluaani 13-iat ilanngullugu ingerlanneqarmat KNR-ikkut aallakaatinneqarnera aatsaat taama amerlatigisunit isiginnaarneqartoq paasinarsivoq. Avannaata Arctic Games ingerlanneqarmat ullormi unammiffiusumi kingullermi isiginnaartut aatsaat taama amerlatigipput. Tupaallaatigisorujussuuarput taama amerlatigisut ulloq kingulleq isiginnaaqataammata. Qungujuinnarpoq uani nusoriarnerani iluatsinnginnamiuk. Issittormiut pinnguaataa unammissutigineqartut KNR-ip timersornermut ataqatigiissaarisuata alutorsaatigisimallugit oqaluttuarpoq. Alutornartorujussuit naggataatigut tulleriikkamik one foot high kick pingasunngornermi unnukkut. Alutornartorujussuaq taavalu aamma sisamanngornermi unnukkut four-man carry. Aamma taanna alutorsaatigeqqisarput. Unammissutigineqarmat tassa taamaasinerani inupparparujussuit tassa malinnaalersut takusinnaavarput. 280 kilo. Four-man carry unammissutigineqarnerani KNR-ip nittartagaatigut 22.000-it isiginnaaqataapput. Tassani takusinnaavarput ulluni siuliini una pisoq immaqa sungiunniaqqaalaarpaat ilumut taama pisoqartoq, taavalu aamma Issittormioqatitsinninngaanniit peqataasunut paasissutissat agguaappagut KNR aqqutigalugu aamma isiginnaartoqarsinnaasoq unammisaqattaarnerit uku malinnaaffigalugit. Taamaaseriarmat isiginnaaqataasartut amerleriasaarujussuarput. KNR-ip aallakaatitsinermini nunarput Danmark Savalimmiullu kisiisa nittartagaq aqqutigalugu isiginnaartoqarsinnaaneranik killilersuutip ukiut kingulliit ingerlaneranni peerneqarsimanera isiginnaartut amerlanerulersimanerinut peqqutaasut ilagaat. Saaffiginnittoqartarnerani ajoqutaralugu taanna killilersuineq peerlugu nunarsuarmi sumiikkaluaraanniluunniit isiginnaarneqarsinnaasunngorlugu inissinikuuarput, taannalu aamma malunnarpoq ilisimaneqaleriartortoq tamatuma periarfissaanera. Immaqa aamma arsarneq pissanganassaaq. Andrea. Andrea Heilmann isertitsivoq. Ja. Kalaallit arnat assammik arsarlutik 2023-mi nunarsuarmi pissartanngorniuttuni unammeqataammata 2024-milu Kalaallit Nunaanni pissartanngorniuttoqartussanngormat KNR-ip aallakaatitsineranut ammaassineq pivoq. Assammik arsarlutik unammisut KNR-ip aallakaatitaa 20.000-inik isiginnaartoqarnikuuvoq. Maanna taanna 2.000-inik qaangerneqarpoq. Tassa ukua isiginnaarnermut atortorissaarutit qallunaatut aasarpaat enheder tassaasinnaapput mobili, iPad, qarasaasiaq angallattagaq imaluunniit Smart TV. Tassa taakkua atortut 22.000-it isiginnaarnermut atorneqarsimasut takusinnaavarput, taavalu atortoq taanna ataaseq imaassinnaavoq inoqutigiit aamma arlaliullutik atorlugu isiginnaaqatigeerrattut. Avannaa Arctic Games Ilulissani ingerlanneqarmat Issittormiut pinnguaataat assigiinngitsut 13-it timersuutitut unammissutigineqarput. Alaskamiit, Nunavimmiit kiisalu Nunavumiit taamatullu nunatsinniit peqataasoqarluni. Tamakkuupput uagut ullumikkut takutikkumasagut. Arajutsinaveersaarniarisiulli tassuugu saqqummiunneqartussaq, tassalu silamut ilimasaarut aqagumoortoq. Uagut aqagu TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.